Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu ila yaumiddin. Puja khususnya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala Jalla Jalaluh. Salah beriring salam kepada junjungan geutanyoe, Panghulée tanyoe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, keuluwarga droeneuh nyan, sahabat-sahabat droeneuh nyan, ulama salaf, ulama khalaf, ulama tabi'in, tabi'ut tabi'in, ulama mutaqaddimin dan mutaakhirin, seterusnya kepada ulama-ulama nyang mantong neukeubahgia Allah di ateueh bumoe Allah. Kemudian, kata-kata ketakziman ulôn tuan kepada Al-Mukarram gurée-gurée kamoe dan gurée aneuk kamoe, seluruh gurée-gurée kamoe nyang ka beuhadir bak teumpat nyoe. Istimewa sekali kata-kata penghormatan ulôn tuan kepada Abi beserta Umi nyang ka neubimbing dayah nyoe, nyang bermanfaat kepada geutanyoe bersama, serta dewan-dewan guru. Kemudian, kata-kata penghormatan ulôn tuan kepada Teungku Syik dan Teungku Imum, Abu Munsyik, Khatib Masjid, dan ulôn tuha kamoe, tuha peuet dan tuha lapan, dan tokoh-tokoh kamoe dari masyarakat, dan seluruh hadirin dan hadirat nyang ulôn tuan muliakan. Bak uroe nyang bahagia nyoe, geutanyoe taulang beuet iéleumé nyang wajéb tabeuet. Lhée macam iéleumé. Nyang peurtama, iéleumé nyang fardhu ain, menyangkut deungon iéleumé tauhid. Nyang keudua, menyangkut deungon ilmu fiqah. Nyang keulhée, menyangkut deungon ilmu tasawuf. Nyang dasar iéleumé nyan sumber jih Al-Quran, hadis, ijma, qiyas. Nyang kitab-kitab nyang teunyebut Buah Sabilai atau Siyarus Salikin, nyan asoe jih Quran, asoe Quran atau hadis, atau ijma atau qiyas. Lé tanyoe bak uroe nyang mulia nyoe taulang teuntang peurayaan khanduri Maulid. Lahé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bak thon gajah, bak 12 Rabiul Awal, jadi, Watèe troh Rasulullah umu 40 thôn, neuangkat lé Allah meunjadi rasul. Watèe Rasulullah neuangkat meunjadi rasul, 3 thôn neuba agama deungon cara sir. Keumudian watèe ka trok 3 thôn, neuyue peutrang lé Allah deungon cara neupeugah beutrang-trang di hadapan umum. Keumudian 13 thôn Rasulullah di Makkah nyang cukup brat meuhadapi segala hal, teupaksa Rasulullah neubeurhijrah u Madinah ngon peurintah Allah. Ya. Watèe trok Rasulullah u Madinah, barô jipo Islam ban saboh Madinah dan jipo seuluruh dunia. Jadi, nyang teulông Abu Salim, neutulông Rasulullah sallallahu alaihi wasallam u Madinah. Nah, dalam jangka 10 thôn. Watèe ka trok 10 thôn, geunap umu Rasulullah atau ka trok 63 thôn deungon thôn Hijriah, atau 61 thôn leubeh bacut deungon thôn Masehi. Geukheun 63 thôn deungon thôn Hijriah. Nyang sumber huköm nyang peutama ayat Quran. Geupeutheun seubahagian nyang leubeh le di Makkah 13 thôn, keumudian barô neuseumpurna di Madinah. 11 thôn teuntang meunyangkot deungon tauhid. Thôn keu-11 barô neuyue seumbahyang, barô geupeutheun bak seumbahyang. Meunyoe meunan peunteng that tauhid. 11 thôn ka göt mantap tauhid, barô neupeutheun seumbahyang. Barô dudoe geupeutheun zakeuet dan haji. Di antara Allah Taala neukri cuntoh neubeutôi lé Allah kepada tanyoe, Nabiullah Sulaiman alaihissalam. Nabiullah Sulaiman droeneuh neupiléh lé Allah lhée macam, wa raja, wa neupiléh pangkat atau harta. Watée nyan neupiléh lé Allah lhée macam, maka Nabiullah Sulaiman neupiléh iéleumé. Maka deungon sabab neupiléh iéleumé, ban lhée macam neupulang lé Allah keu Nabiullah Sulaiman. Meunyoe nan jeuet keu pedoman geutanyoe, bukaya atawa gasien, seunang atawa susah, nyang peunteng pedoman iéleumé. Meunyoe nan nyoe keu sabab geutanyoe beutapeuudeb iéleumé deungon cara tabeuet nyang lagée ngon rupa, atawa tabeuet bak tieb-tieb balée bak ureuëng nyang ka meuninggai. Keumudian takirém aneuëk geutanyoe keupada dayah nyang mantong na watée, supaya jiteupeue agama nyan deungon cara meubutir. Nabi Allah Sulaiman geupeugah lé Allah, "Wa warisa Sulaimanu Dauda." Nabi Allah Sulaiman neucok pusaka bak Nabi Allah Daud, peue tan cok? Ileumèe. Nyang keuneuk leumo takeubah keu aneuk tanoh blang. Le takeubah ramé jih meuteumpaki teuk ibu cak. Karena le peue takeubah. Ya, meunyoe meunan mangat jih aman dunia dan akhirat, keubah ileumèe lam dada jih. Nabi Allah Sulaiman watèe neurasa nikmat Allah, watèe neuucap, "Ya Allah, neubi beujeuet lôn syukur nikmat Droeneuh nyang ka neujok keu lôn nyang cukôp le." Di antara laén, Nabi Allah Sulaiman neupeurunoe lé Allah bahasa cicém. Nabi Allah Sulaiman neuteupeue basa binatang. Watèe neudeungoe su tanggôk, geutanyong bak sahabat, "Na tateupeue tanggôk nyan peugah?" "Hana, ya Rasulullah." Nyang jih yue tasbeh, bacut na ujeuen, nyan syukur nikmat Allah. Ya, jadi nyang su tanggôk jiucap tasbeh kepada Allah, jih bacut na ujeuen, nyan jiucap tasbeh kepada Allah. Meunyoe ka brat lom ujeuen, macam model tanggôk ucap tasbeh. Di antara laén, kiban meusu lé tanggôk. Oh, Tuhan, nyang salah deungoe. Oh, Tuhan. Nyang jalan di dunia ka deungoe, ka salah deungoe. Watèe dah ditengok. Oh, Tuhan. Ya. Bèk salah deungoe. Ya. Dikuak manok. Watèe neupeugah lé Rasulullah, meunyoe taterjemah, "Ya ayyuhal ghafiluna uzkurullah." Ya, di gak su manok, lé tanyoe hana guru, nyan arti, kiban arti, hai ureueng nyang lalè, peugöt seubah Allah. Kemudian, dikuak manok malam, nyang peurtama awai beudôh, yue seumayang, beudôh seumayang tahajud. Dikuak manok nyang ramé, nyan ka watèe suboh. Tanyoe meumanok hana that ka lé ka teukeudeh su manok. Padahai, meunyoe beureukan ban nyan lam gampông dikuak manok. Ya, watèe ikuak manok, leupah nyan, "Ya ayyuhal ghafiluna uzkurullah." Hai ureueng nyang lalè, beudôh seubah Allah. Nyang ka lheueh mangat tabak taéh, beudôh, singoh tuboh ilèe. Jiusu lam cicém lé Nabi Allah Sulaiman, geutanyong, "Na tateupeue?" "Hana, ya Rasulullah." Jipeugah lé cicém, "Ya Rasulullah, ilôn lôn pajoh makan mangat item-item. Ka udép untuk makan-makan." Nyan, geutanyoe ladôm nasi ayam potong. Udép untuk makan-makan, jadi potong tu. Ha, geutanyoe meunyoe udép untuk makan-makan, hana sapeue tateupeue, keunong neuraka singoh lagèe nasi ayam potong. Tapi nyoe kon nasi ayam potong, pajoh makanan mangat udép. Kon udép untuk makan-makan, kon udép untuk ibadah kepada Allah. Pajoh makanan mangat ibadah kepada Allah. Kon udép untuk makan-makan. Dan nyan geucipta lé Allah. وحشر لسليمان جنوده من الجن والإنس والطير فهم يوزعون. Nabi Allah Sulaiman geujak neuba teuntra. Na manusia, na jin, na beulatang, na cicém. حتى إذا أتوا على واد النمل قالت نملة يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون. Sehingga lam perjalanan di Nabi Allah Sulaiman neuteuka pidato Raja Sidom dan Lut Sidom. Ikheun lé Raja Sidom bak rakyat-rakyat, "يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم." Hai Sidom, rakyat-rakyat lôn. Nyan tu pidato Sidom kepada rakyat, rakyat Sidom. "ادخلوا مساكنكم." Tamong lam kubu. Buet lagèe, "لا يحطمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون." Lé gata-gata Sidom rakyat lôn jinoe tamong lam kubu, sigoe teuk troh Nabi Allah Sulaiman, manusia seubahagian jak ngon kuda. Meunyoe hana taleueb lam kubu, geutanyoe binatang beuet geutoh lé kuda, kon jak ilanggar geutanyoe. Nabi Allah Sulaiman hana meudeh meukalon binatang beuet. Leueb lam kubu. وهم لا يشعرون. Geutanyoe hana teupeue na tanyoe nyang di sinan. Watèe neudeungoe pidato Sidom lé Nabi Allah Sulaiman, فتبسم ضاحكا من قولها وقال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت، أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي. Teuseuheh Nabi Allah Sulaiman pidato Sidom. Watèe ka teukheun, "Ya Allah, neubri lôn syukur nikmat Droeneuh nyang ka neujok keu lôn dan droe ureueng syik lôn. Dan neurida keu lôn, beu lôn tamong, neutamong lôn dalam rahmat Droeneuh sajan golongan ureueng-ureueng nyang saleh." Ya. Di tanyoe watèe geupeugah ceurita nyang geupeugah bak tanyoe lé Allah, sengaja nyan. Di Sidom, ukoe Sidom binatang beuet geuleumah. Di Sidom teuh meurumpok ngon meu'en tinju di wajéb mumat jaroe. Tapi teurimong lom, tapeurati, nyan inoe na bangke Daud atau mamek. Jak Sidom saboh sit ikalon, jak kalon ngon ramé-ramé. Ya. Meunyoe meunan, gata turut makan bersama. Nyang ban aku di Sidom bak meungon, bak beusatu. Ci ka beusatu lagèe nyoe, nyan Allah Taala geupeuleumah Sidom. Bèk na bak tanyoe adat jahiliyah. Kiban adat jahiliyah? Tinggai jinoe bak mi agam, uroe jih manusia lagèe nyan, teumeukok meu'en tinju, walaupun hana soe lom ton. Adat masa jahiliyah nyan keuh lagèe mi agam jinoe. Asai meurumpok ngon ureueng agam, ngon agam, mupaki. Nyan keuh sabab, upoh keu ureueng inong, Karena meunyoe droeneuh inong, paléng na kalon kamoe ayah teungoh maté, iya geuklik sagai. Hana seutia meunyoe huköm keu inong buet jahiliyah, tanoh udeb-udeb. Tanyoe ayah jih maté, han keurah jih batu. Nyoe kan huköm tanoh, tanoh udeb-udeb. Poh maté klik, hana seutia. Ya, baru udeb, baru nyoe aneuk Adam. Nyang tinggai beukas jahiliyah, bak mi agam jinoe, tem muphom mi agam, mi agam, meu'en tinju walaupun hana pola, hana peunonton. Bak geutanyoe nyoe keuh geuyue beuet peugah persatuan lagèe buet sidong. Di sidong tem meuteumé ngon mumat jaroe. Pat na nyang seudeh makan beusama. PNT. PNB, pat na raseuki makan, makan beusama. Mita ileumèe sama-sama, tameugöt-göt, tameujroh-jroh. Nyan Allah Taala geupeugöt cuntoh bak sidong. Keupeue tarayakan lahé Rasulullah? Cit geutanyoe ingat jasa ngon lahé Rasulullah. Lahé Rasulullah, lahé geutanyoe ureueng nyan meureudik, meunan lahé poh udeb-udeb tanoh meunyu. Deungon troh Rasulullah kiban peugah ureueng nyan, jeuet keu cunia, jeuet keu keudroe. Boh cuntoh di antara laén, watèe keukawen, peue droeneuh ngon ureueng nyan ba kamoe jeulamé keuluwarga, keuluwarga bin ureueng nyan. Keuluwarga. Lam peuraturan agama, peue droeneuh inong jak utang kira kamoe keu beulanja keuluwarga, peue kamoe agam nyang wajéb kira keudroe. Nyang seupôt jasa. Jasa Rasul. Jih ban jibekot di awak jahiliyah, sapeue ék deurajat lom Rasulullah. Ya. Jeuet model nyan, model bak ureueng jeuet, bak ureueng kriet. Ya. Kiban model ureueng jeuet ngon ureueng kriet, takalon Hanafi di Aceh, beutôi di Aceh lagèe nyan cit. Ban ka meu-eu beuet ngon Nabi. Model, segala model pakaian nyan model bak ureueng agam jeuet, bak agam kriet. Ya, di lôn hanjeuet sagai tagung. Ha? Watèe agam kriet, agam jeuet, bèk payah bloe bajèe keu droeneuh. Keu that keu bajèe keu pakai jilbab, pakai ija le that abéh. Nyan di ureueng agam, bèk payah bloe baroe nyan ija, pah teupông meusaboh atawa ija laén. Teukoh droeneuh, koh droeneuh, keu mangat-mangat nyan model. Di tanyoe ka, ada teupông gèt ni, bukan model. Padahai, keudroe ureueng agam pakai bajèe biasa, strategi keudeh. Di tanyoe, nyoe pakai jameun atau tajak u Jawa Kata, tajak u seubahagian ngon droe, nyan keumuliaan mantong, ya. Tapi tanyoe sabe na model meunan. Ya, jadi, asai-asai model bak agam jeuet, bak agam. Meunyoe lagèe nyoe dan juga jilbab. Dan seumaken ka abéh ka tagoe kami gulungan nyang nyoe lom tabok. Bèk payah boh nyoe. Kakoh tadi lagèe gulungan hana payah boh nyoe. Ya. Jadi deungon lahé Rasulullah, teubangkét geutanyoe ureueng inong geupeuék lé Rasulullah ngon peurasaan Allah dari jih ban jeuet keu dunia. Ya. Meunyoe nan, nyoe kheueh deungon jasa Rasulullah, kuasa neupeugah meukawen dan hubungan menjadi mawaddah dan rahmah. Deungon tabeuet ilmu adab, hormat menghormat, akur lam rumoh tangga. Jeuet istilah berbulan madu nyoe, nyawa gob, lhèe buleuen nyan bèk neucok. Istilah lhèe kawen padum ka trép bulan madu, 6 buleuen, 6 buleuen. Nyan bèk. Istilah Rasulullah, siumu udép. Ngon tabeuet hormat meuhormat, peucaya meupercaya, jeuet keu rahmat, aneuk gobnyan, aneuk geutanyoe, aneuk geutanyoe, aneuk gobnyan. Harta gobnyan, harta geutanyoe, harta geutanyoe, harta gobnyan, deungon hormat meuhormat, trok bak aneuk bahagia. Ya, deungon didikan Rasulullah, nyoe keuh faedah tabeuet ilmu akhlak, ilmu tasawuf, hormat meuhormat. Duna siumu udép. Rasulullah watèe lheueh neumeukawen ngon Aisyah, Khadijah, 11 thôn neuba agama, wafeuet Khadijah. Meurasa gundah Rasulullah karena thôn nyan meuwafeuet Khadijah dan Abu Thalib. Pakon teuingat keu Khadijah? Watèe kawen ngon Aisyah, keu Aisyah geukheun, "Khadijah, lé goe neuhôi meunan teuk karena Aisyah?" "Pakon, ya Rasulullah?" "Lôn seudangkan lôn ureueng gadis, ureueng muda, tapi sabe neuhôi lôn that nyoe, peue salah neuhôi sengaja neuhôi Khadijah keu lôn, Tuhan, keu lôn." Kon tu, nyoe kon nyan. Memang han gadôh adiknya Aisyah keu Khadijah. Pakon? Di Khadijah, ureueng kawen ngon lôn, ureueng 23 harta ureueng Makkah, harta gobnyan. Meunyoe harta ureueng Makkah 3 triliun, 2 triliun harta gobnyan, duna tuke-tuke, mandum di bawah barang Khadijah. Tapi Aisyah nyan duek le harta bang phon lôn, wafeuet gobnyan, habéh harta demi peujuangan lôn. Gata-gata nyoe tahormat, tacontoh, tagob hormat ulôn. Tapi Khadijah geupeumulia lôn masa gob peuhina. Ubena tanoh Makkah padum-padum droe nyang hana peuhina lôn, jibèk kot lôn beumacam-macam. Tapi Khadijah geupeumulia lôn, habéh harta geupeumulia lôn. Geupeumulia lôn lé Khadijah masa lôn jipeuhina lé gob. Di gob watèe meukawen, badan kosong, ngon na suami muda jeuet keu ureueng kaya. Tapi Khadijah geumeukawen ngon lôn, duna kaya gobnyan habéh, dan habéh harta demi peujuangan lôn. Ya. Nyan ban Rasulullah meucakap teuntang Khadijah. Duna berbulan madu, ka deuh habéh mantong neukeunan. Nyan dijadi contoh. Nyan nan nyang geutanyoe lam rumoh tangga, hubungan ngon ayah ngon miet, ngon hormat meuhormat, ngon cocok. Duna trép berbulan madu, siumu udép. Bèk meucéh keudeh, kata-kata 5 buleuen berbulan madu, 6 buleuen. Bukan cukup dua buleuen. Ya. Lam agama tanyoe ka meunan. Neuba lé Rasulullah contoh, meunan siumu udép. Deungon alat hormat meuhormat, meucocok, meugöt-göt. Ya. Karena nyoe lôn sah bak droe. Akai ureueng agam geupeugah kreueh. Ada akai geutanyoe leumbot. Ureueng kreueh han jeuet geudeungoe nyang leumbot, jeuet neutes han jeuet. Nyan teungoh malam, ayah, seudeh lôn, hawa lôn that tuboh u muda. Nyang ka meucrét leubeh cukup. Hana deungoe nyang leumbot. Oh, hati dia, kalau janda, hai. Apa ni janda itu? Mak jih cukup haba keu jih muda. Ya, meunyoe su nyang leumbut. Meunyoe su tanyoe ureueng agam, ureueng agam kreueh. Meunyoe tanyoe pih kreueh, nyan lagèe tong-tong agam agam. Tong-tong agam agam nyoe kreueh. Ya. Teungoh malam inti jiwa walaupun na tong-tong. Tapi inoe itu imam tu. Bak sama inti jauh ya. Buat saya pun, saya video call-nya. Call-nya kosong. Saya bak main video kan, Yunan. Dan dia inoe-nya hidup. Bak sama inti jauh dengan ayah ni, ya. Ya. Tapi nyang akhlakul karimah ini, nyan ureueng agam meunyoe taba nyang leumbut, hana peucaya. Jeuet sengaja geupeugah Allah Taala ureueng agam keu ureueng inong beuleumbut. Boh taikat aneuk batèe nyang na watèe teuh. Bagi kiban, seumén nyang cukup leumbut, meusapai ngon aneuk batèe. Meunan kheueh geupeugah lé Allah keu ureueng agam keu meusapat ureueng inong nyang leumbut. Cuma meunyoe ureueng inong leumbut, ureueng agam pih leumbut, kan, kalau ureueng inong ngon inong. Lalu hajat buet. Ya. Mak Gali hana mita lagi meuseujid. Hai mari. Tapi saya nganggap lupa itu. Tengok, hai mari. Tapi saya nganggap lupa itu. Tak tahu. Nyang hak dak boleh. Ureueng agam woe keu ureueng. Nyan keu ureueng. Trok bak batôh muka, trok bak suka, trok bak luwa kolam, bak geutanyoe. Nyan saban lagèe kawin inong. Inong. Ya. Meunyoe nyan hak ureueng agam meumita hak geutanyoe tamasa. Ya. Wajib terjun bersama. Makna jih, kiban bersama. Meunyoe ureueng agam jijak woe eungkôt, woe breueh, geutanyoe tukang masak. Ya. Bèk cit cara, cara awak, awak hana Islam, awak tapaduli nyang hana Islam. Nyoe, di agam ka raga boh aneuk. Di ureueng inong luwa saban ngon luwa agam, trok phon buet luwa ka raga boh, na, boh phon. Ya, ya Allah, tinggal di baru meurumpok. Cuma meunyoe lagèe nyan, sama-sama tuan leuôh di ureueng agam pih. Meureuôh di tanyoe pih, ka brat taseuleuôh. Jiôh kon 5 meter ka mubée. Nah, tapi meunyoe bèk, kon habéh keureuja di ureueng inong, kon tagon bumi. Nyang keureuja brat ka ureueng agam. Ya, jadi bekerja sama meunan. Ya. Jadi bèk sampai tingkat jih. Hana nampak rumoh di ureueng inong jak, ureueng agam jak. Ya, hana beutôi. Bagi sifat dalam agama, meucroh-croh, meucroh-croh. Ya. Teuntèe, kiban leupie tingkat lé Rasulullah bunoe, ureueng agam tukang ba mas kawin keu geutanyoe ureueng inong. Ureueng agam nyang tuan nafakah keu ureueng inong. Meunan cit geutanyoe nyang tahadapi ureueng agam deungon leumbot. Meunyoe barang leumbot, sabe göt. Ya. Jadi, ngon cara leumbot tahadapi göt. Ya. Nyoe soe jasa lagèe nyan? Jasa dikirim lé Allah Rasul, Rasul Allah. Cara beudôh, meucuntoh bak sidroe. Hantom leumita rusoh di sidroe. Maka meukalon keuchik sidroe meutinju, neusoe cit nyang maén tinju. Mie. Ya, nyan hana göt. Meunyoe masa lidah, nyan keuh mie nyang di ureueng. Kon jak mupaki. Jadi saban Allah Taala mengkirim pedoman kerja Rasulullah dengan Nabi. Keu Nabiullah Sulaiman cit tapeugah. Nabiullah Sulaiman geudeungoe pidato sidroe, geukheun, "Ya Allah, bri lôn syukur nikmat keu lôn." Nabiullah Sulaiman su sidroe jeuet iktibar. Boh inoe geutanyoe talonton TV, peue nyang hana. Sidroe na, 16 B na, kuda laôt na, tuba gajah na, segala-gala ban saboh dunia. Kon sekadar nyan, takalon rupa, takalon suara. Tapi ureueng kebanyakan hana takalon suara, nyan takalon rupa, tapi suara tu. Tapi bersyukur kepada Allah. Geutanyoe nyang duek talonton TV hana meurasa syukur. Padahai jameun di Nabi Allah Sulaiman geudeungoe pidato sidroe. Iya. Dan meutalon-talon TV nyan meunyoe peunutoh ileumèe. Nyang teumeung ileumèe bak nonton TV. Meunyoe ka na, hana payah lé lôn peugah. Hana kan? Hana payah peugah? Hana payah peugah. Nah, Allah Taala mencerita, "Wallahu alimun bizatis sudur." Allah Taala neukuasa dada. "Wallahu ya'lamu sirrakum wa jahrakum wa ya'lamu ma taksibun." Allah Taala neuteupeue peue nyang ka lahé, peue nyang ka song, dan neuteupeue peue akan ka usah singoh. Peue uroe maté, peue seubab. Nyang ladôm tanyoe barô saboh aneuk. Nyan tanyoe bak droeneuh saboh aneuk. Padub boh aneuk teuk akan lahé bak droeneuh? Ini hana Allah Taala. Uroe-uroe ka maté, uroe hana tatu'oh. Nyan Allah Taala neuteupeue peue uroe ka maté, peue seubab, peue jeuem. Lheueh neuteupeue nyan kon seukadar neuteupeue. Latif, Allah Taala neuteupeue, seuhalus neuteupeue, khabir neuteupeue meunurot keuadian. Lheueh neuteupeue nyan, Allah Taala neuboh nan Raqib, intel, geulueng keu abéh-abésan. Hasé nyang geutanyoe keureuja, Allah Taala neupeuet peukiraan. Hasé nyang geutanyoe peugah nyoe neukira lé Allah. Keumudian neubeuntuk, phon neupeugah neubeuntuk geutanyoe agam atau inong watée lahé. Lheueh nyan hasé keurjaan geutanyoe. Takheun la ilaha illallah. Nyan jeuet keu jeuet mat syeuruga. Takheun lagée Nasrani kheun Tuhan lhée. Nyan gata nyan jeuet keu apui. Keumudian Allah Taala Maha Adil, bijaksana. Lheueh nyan neusaksikan lé Allah peue nyang tapeugah, peue nyang tapeugah. Kon sekadar peue neusaksi. Keumudian neukirém peuet droe saksi nyang laén, dua droe uroe, dua droe malam, geusyuting, geukamera peue nyang tapeugah, peue nyang tapeugah. Lheueh nyan, lheueh maté, geuyue sangkakala peurtama reuloh langét-langét teurimong, geuyue sangkakala teurakhé lé Israfil geuyue lé Allah, teugeunsyot u mahsyar. Watée teugeunsyot u mahsyar, geucinta lé Allah. Fa amma man utiya kitabahu biyaminih, fasawfa yuhasabu hisaban yasira. Ureuëng-ureuëng nyang taát Allah lam dunia, hasé geusyuting lé malaikat, sipeuet droe malaikat geusyuting geutanyoe, geuwat sidroe-droe tanyoe peuet droe ureuëng nyan, watée teugeunsyot lam uroe, geupuwoe surat amalan geutanyoe siumu udeb tanyoe. Watée nyan takalon dan dihisab tanyoe nyang ahli taát, tatem beuet, tatem amal lagée beuet, dihisab deungon hisab nyang mudah. Makna hisab nyang mudah, geupeumudah. Tabaca teuk kitab nyoe, nyata nyang kirém lé Allah, uroe pulan na lôn beuet, uroe jeuem puléng na lôn seumahyang, na lôn peuet. Bak nyang salah, hasé geutabeuet taubah. Peue nyang ka salah taubah. Teuntang salah barokon ban taubah, nyan han jibaca lé. Suah, sudah dimaafkan, tak usah dibaca. Keunoe watèe teupeue salah, padahai meuribèe salah geutanyoe. Tapi ban tatobat, hana jibaca lé keunoe teupeue salah, udeh lam tiki hana jiteubiet. Katakanlah bak keusimpulan, gata siat tamong syeuruga, timang amal. Nyang stempel surat katakan, teungoh habéh segala nyan, trok lom malaikat. Kamoe malaikat amanah Allah, neupeurintah kamoe lé Allah, neuyue jak jemput droeneuh nyang tamong syeuruga. Syeuruga ka lheueh dihias untuk keudatangan droeneuh, kamoe jak jemput droeneuh. Nyang udeb hana teubiet-teubiet lé seulama-lama. Tapi kadang siat teuk timang amal. Timang amal golom keusimpulan ka lheueh na. Nyan keuh jeuet meujadian takalon bak udeb geutanyoe. Contoh pemilu, boh pilihan toh nyang tapiléh, pemiléh golom, pemenang sudah tercatat. Pemenang. Meunan keuh watèe takalon amal geutanyoe u lam tangan Allah, timang amal golom, keusimpulan tamong syeuruga siat teuk. Timang amal golom, ureueng jak jemput ka trok. Mungken saban lagèe na makanan dikeue teuk teungoh buleuen Ramadhan, 15 menit teuk ka talonton teuk makanan nyan. Jadi bèk 15 menit, kok sia-sia kan. 5 menit teuk ka jeuet. Meunan keuh pengharapan ureueng beriman, ureueng nyang taat Allah. Di ureueng nyang maksiat keu Allah, "Wa amma man utiya kitabahu wara'a dhahrihi, fasawfa yad'u subura wa yasla sa'ira." Ureueng-ureueng nyang ikot peurintah Allah, geudatangkan fakta udeb geutanyoe nyang geusyuting lé malaikat peungeuet rot arah beulakang, geurot likot rhueng. Watèe tadeungoe su surat cukup hayeu, nyang paleng likot, tukang ka likot, likot, meutuka likot, nyan ureueng ikot peurintah Allah. Wa yasla sa'ira, pasti tamong neuraka siat teuk. Ya. Watèe timang amal ureueng nyan, nyan, peue nyang tabuet, bandum na, barô teukeubah, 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 inoe nyang peue tabuet, hana soe kalon. Watèe takalon fakta ubena, peue nyang salah, peue nyang nyan, habéh geupeudeuh mandum. Ya. Nyoe keuh ban faedah tabuet ileumèe Allah. Watèe tateupeue peue nyang teupeue, nyoe Allah Taala geusyuting bak malaikat. Watèe geupo jih na nyan, na hareuta nyan gobnyan hana po jih, jeuet tacok, tapi han tacok. Allah Taala neuteupeue, malaikat geusyuting, geukamera. Watèe uroe nyan keuh bak tanggap hana soe pakoe udeb geutanyoe, peue nyang galak teupeue, watèe geukamera, watèe geuulang, barô teukeujot teuk. Rupanya geutanyoe kon makhluk bebas. Cukup geujaga peue nyang tapeugah, peue nyang tapeubuet. Geucok fakta udeb geupo keudéh. Watèe nyan, tapeugah nyoe ka geusyuting lé malaikat nyan, hok dum. Wah, ahok nyang teugeunta nyoe. Wah, hok, wah, hawak ni. Hawak. Ya, hawak. Kata makna hawak, palsu. Dan tuduh malaikat nyoe geucok sama lôn fakta udeb hawak, palsu. Lôn ureueng taat lam dunia. Malaikat ureueng ngaja. Seperti agam-agam macam-macam. Dia kata, Allah Taala Maha Adil. Geucerita lé Allah lagèe nyang surat Yasin. Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Bak uroe nyan, ban tapeugah gamba nyang geucok lé malaikat ho, huwa, geubuka geukunci lé lidah, han jeuet peugah lagée heuet droe. Cit tapeugah, nyang jeuet mudarat droe. Kan lagée tatuju latih, itu dia lidah jeuet, tapi kan lagée tatuju latih, lagée keupeurluan fakta udeb. Geututoe jaroe, geututoe aki, paleng muka geupeugah ngon Allah. Wa syahida sam'uhum wa absaruhum wa juluduhum bima kanu yaksibun. Jeuet saksi, syahida sam'uhum, lé geuliong, wa absaruhum, lé aneuk mata, lé kulét trok bak keumaluan nyoe bila salah. Gamba hadir jih diseumeugah. Kiban taneusom uroe nyoe teuntée hana soe kalon singoh. Nyan kheueh. Nyan ban ureuëng nyang langgar peurintah Allah. Jeuet jaroe nyoe amanah, anggota tujoh nyoe amanah. Bék takhianat, meukhianat droe teuh singoh. Ya. Bunoe lheueh neubeuet lagée nyoe, geutanyoe beuet lagée nyoe. Tawoe disinoe talonton TV. Ban talonton takalon miseue. Takalon bahwa kota pesawat baroesa. Aduh, bro. 60, 62 nyang kalon lam pesawat ka tuwoe. Jameun na padum thon likot, watée thon barô, pesawat Air Asia menuju dari Surabaya ke Singapura teujatoh. Takalon lam na agam air na lé pesawat nah, mandum-mandum pesawat nyang rhot, watée talonton, watée jak sot nggé seutôt, jitupak rhot, nanti lam laôt, rhot tupak, tapi tupak rhot. Watée ka jiteumeung pesawat, kota jijak. Ha? Kotak itam. Meunyoe kotak putih, hijau. Kotak itam. Meureueng hai pakoe lé. Nanti petugas lain. Kotak itu tadi, kotak itam. Kotak tujuan kotak itam. Kotak tujuan. Kiban nyang kuasa pesawat, Wana meulanggar segala-gala, nyan na fakta teugambar. Ya. Jadi, bandum na gambaran pat nyang seulai. Nyang keu meunan muphom ngon taseudeh ngon tabeuet uroe nyoe, ban talonton kri nyoe keu meunoe Allah Taala singoh di mahsyar geucok kotak itam, ubena balahé na maté, satu persatu. Geusoting geutupeue keudroe Allah Taala, geusoting lé malaikat, anggota tujoh nyoe berbicara. Nyan pajan muphom, jeuet talonton, talonton TV, jeuet tabeuet lagée nyoe. Watée tabaca ayat Allah, meunan peristiwa di mahsyar singoh. Tadeungoe ayat Allah nyang cerita lé Allah, berarti jauh perbandingan talonton lam TV. Watée meuteumé sawa, ka itam-itam. Nyan keuh meunan watée trok u mahsyar, ubena riwayat udeb nyang lagée ka itam, bandum teubuka, göt atawa hana göt. Ya. Bila hana göt. Ya. Ini, oh, dah berapa tu? Ya, dah berapa minit tu, ya? Dia ada pula. Ya, ya. Tapi apa? Iban juga. Nabi Allah Sulaiman ka trok watée seumayang. Nabi Allah Sulaiman na trok-trok beulagoe, Menteri Energi Nabi Allah Sulaiman. Kiban trok-trok beulagoe, meunyoe inoe na minyeuk, meunyoe inoe na ié, inoe na lampu laôt, na mutiara, bandum teumpat. Watée Nabi Allah Sulaiman ka trok watée seumayang lam peurjalanan, neuhôi trok-trok beulagoe, "Na lôn, ya Rasulullah." Ka di dalam trok patoh na ié. "Enggak, enggak, ya Rasulullah. Saya kena, saya kena." "Inoe Rasulullah na ié." "Enggak, maka ié." "Goi, jin, jin, syaitan." "Na kèe, ya Rasulullah." "Maka syaitan hilang tu kan?" "Na kèe, ya Rasulullah." "Keupeue Rasulullah kèe?" "Hai kaku ié dia, dia buat kèe. Siap buat kerja, siap kerja." Siap itu dipencur lagèe ié pancuran geutanyoe. Neutunggu Nabi Allah Sulaiman. Neuseumayang. Jadi, peue hasil jih, Nabi Allah Sulaiman trok bak syaitan nyang neusôk. Tapi jeuet neupakèk meugantung u, di tanyoe nyang tameungon ngon jeuet, jeuet, jeuet. Ya. Mulai. Mata meungon awak nyan, awak nyan, ka jeuet keu syaitan, ka jeuet keu jin. Nabi Allah Sulaiman, na teumeungon ngon tueng u, ngon tueng u. Di tanyoe hana jeuet tapakèk, maka hana jeuet pakèk. Hana, sombong tadi. Jih cukup cara pikir, hana jeuet pakèk cara jih buah tu tanyoe tu. Ya, hana pakèk buah cara. Hai cara bak tanyoe tu. Ya, tapi dah jih nyoe si ureueng aku mandum. Tapi dah di Jawa kata. Di Jawa kata kan inoe jameun. Ikei calon Habibie di dunia, dia tu peugah pesawat mandum. Kota takheun watèe ka nyan tu kan. Habibie tidak biasa dipakai, bukan awak kita. Habibie hana pakai keu awak tanyoe gobnyan. Han patah Golkar, gobnyan Golkar, ban ka patah Golkar. Hana pakai ureueng nyan. Habibie kan awak Golkar itu, ya. Bukan awak kita, hana pakai. Ka keuh di Jerman hana pakai di awak kita, jak keunoe. Di Jerman hana peugah kon awak droe, bina ureueng carông dia, ya hana, bak keunoe, bak keunoe. Bahkan hana jaya Jerman, jipakai ureueng carông. Ngon lé ureueng carông nyoe, carông bapak nyoe meunoe, carông ibu nyoe meudeh. Lé ureueng carông, lé hal-hal nyang tateumeung nikmat deungon na ureueng carông. Meunyoe tarekat ureueng carông, Nya, boh teukli na Habibie hana lé masa nyan, bèk ka peuyôh Jerman, taneuk peusawat Indonesia nyan di dia. Na ka peugah péng na toyok. Hana pakai lah nyan ka lewat droe tu. Nyan contoh tapeugah. Meunan keuh Nabi Allah Sulaiman, trok-trok beuragoe nyoe manusia. Duna mukjizat Nabi Allah Sulaiman, duna carông. Tapi nyang leubeh bak gob, pakai. Hana kuat, jak kah jeuet pakai binatang kah, cicém kah. Tapi Nabi Allah Sulaiman, asai leubeh bak gob. Pakai, walaupun kau ureueng, pulang sama-sama, sama ureueng terhormat, sama-sama hajah, sama tuan, sama bapak. Setiap tanyoe ka meuhormat-hormat. Sama jaya ngon ureueng carông. Mungkin nyoe keuh persatuan nyang gèt geutanyoe dulu. Hana gèt atra nyan rekod-merekod politik. Ngon tameungon ngon ureueng carông. Meutamah, peutrok bak tanyoe meutamah carông teuh. Ili atra nyan geutanyoe. Carông buat nyan keuh, carông tanyoe bah nyoe. Nyan. Nyan contoh bak soe? Bak Nabi Allah Sulaiman. Nabi Allah Sulaiman asai leubeh bak gob walaupun kon binatang, kon manusia geupakai. Kon sama-sama manusia teuh. Teungku sama teungku, bapak sama bapak, bapak ureueng kaya sama ureueng kaya. Meucocok, meugoe-goe. Nyan. Nyang soe keubah ceurita nyan keu peuneuman geutanyoe? Allah. Sinan ka geukeubah lam Quran, meunan jeuet keu peuneuman geutanyoe. Nyan. Dua aku geutanyoe. Tapakat duit, tameujoh-joh, tameugoe-goe. Nyan, gèt agama teuh, gèt. gampông. Bak saboh watèe, ka trôk watèe seumayang, neuhôi cok, hana, kheun di laén, sahabat laén, hana tuho, ya Rasulullah. Watèe ka seumayang karab abéh, hana seunang Nabi Allah sallallahu alaihi wasallam, "لأعذبنه عذابا شديدا أو لأذبحنه، أو لأذبحنه، أو ليأتينني، أو ليأتيني بسلطان مبين." Leupah toe-toe beuragoe nyoe, ta'azeueb di tapéh-péh tadi, atau tasiyeh tadi. Atau kamoe nyan kadang cit iwoe beurita peunteng. Watèe woe toe-toe beuragoe, "وتباكى غير بعيد." Idam hana jiôh. "Ya Rasulullah, neupeumeu'ah salah lôn, lôn teulambat, lôn rasa." Nabi Allah sallallahu alaihi wasallam watèe gob lakèe meu'ah, peumeu'ah, nyan contoh bak tanyoe. Kiban lagèe jah peubiana keulan meunoe, ya Rasulullah. Deungon lôn meu'en-meu'en di udara, troh sidroe kawan. Jipakat jak ngon droe jih. Jijak peuleumah saboh istana raja nyang cukup luwah, cukup mewah. Soe Balqis, gobnyan raja nyoe buet seubah mata uroe teungoh di Syeba. Watèe keuluwa, mangat troh seungiak droe keudeh, mangat ureueng nyan geutém beriman. Nyan yub bak até, jeuet salah saboh binatang nyang tamong syeuruga, tok-tok beuragoe Nabi Allah Sulaiman pun buat beutanoh. Buat até jih meugeujak Nabi Allah Sulaiman keunan, mangat troh agama keunan. Mangat tamong syeuruga geutanyoe. Rupanya bak buat até, Ka manusia, tu bak binatang, geutamong lé Allah. Karena göt até. Nabi Allah Sulaiman, watèe neudeungoe ceurita, hana patéh ilèe. "سننظر أصدقت أم كنت من الكاذبين." Peue seubeutôi kah nyang kapeugah, peue sulet? Nyan preh ilèe. Kadang cit sulet kah teuh. Meunyoe, "اذهب بكتابي هذا فألقه إليه." Kiba kitab lôn sikrek nyoe, nyoe bacut nyoe, itiek bak raja nyang kapeugah. Kiban pandangan? Meunyoe na jawaban dari raja tersebut, baru teupatéh kah na kajak. Jadi, Nabi Allah Sulaiman, han teuga peugah, hana deungoe dilèe, han teupatéh dilèe, peuriksa dilèe. Di tanyoe bagah that tapatéh, peuriksa dilèe. Nyan kana baru tapatéh. Jiba tok-tok tok-tok beuragoe surat Nabi Allah Sulaiman, kiban asoe jih. Di Balqis watèe geuteumeung surat nyan geuhôi, "يا أيها الملأ إني ألقي إلي كتاب كريم." Di lôn na neuteumeung surat dari ureueng nyang mulia Nabi Allah Sulaiman. "إنه من سليمان." Surat nyoe dari Nabi Allah Sulaiman. "وإنه بسم الله الرحمن الرحيم." Dengan nama Allah yang Maha Pemurah lagi Pengasih. "ألا تعلوا علي وأتوني مسلمين." Nyan ayat asoe. Hai raja inong, bèk tinggi droe gata ngon lôn. "وأتوني," jak bak lôn, jak tamong Islam. Ya. Watèe geucok surat nyan lé Balqis, geumusyawarah, kiban meunurot pandangan gata nyoe MPR, DPR, Pangab, ngon segala-gala staf, pejabat negara? Kiban. Geuseuôt lé ureueng nyan, "يا أيها الملأ, hai embak. Kita punya kekuatan, kita punya kehebatan, punya segala-gala. Peue pasai tajak meureulah bak gobnyan?" Tapi biet pih meunan, urusan pulang cit awaknyan. Kiban nyang droe ka siap kamoe. Neupeugah lé Balqis, saboh raja, meunyoe ngon gobnyan tamprang han talu, gobnyan talu tanyoe. Jipubloe teuh, jipubuet pasi, beumacam-macam, jilanya teuh. Nyoe tamong teuntra nyan nyang ban leubeh göt geutanyoe tajak, jadi tameunyeurah. Geutanyoe meunyoe tameungon ureueng rayeuk, ureueng nyang tanyoe mulia. Tameungon ngon ulôn, gobnyan Rasul Allah, ulôn hebat, ulôn kuat, ulôn tanyong sangat kuat. Hana soe ganggu teuh. Bak kamoe mak, siap lagèe kamoe peugah bunoe. Jeuet lé tanyoe watèe musyawarah, tiep pendapat ku siplôh boh, boh limong boh, boh sudah. Tapi dudoe ka salintoh nyang dipeugah, nyan baru tapakè. Sebab meunyoe hék keu droe, hék jak tamong di persatuan, hék keu abéh pendapat, hék pakè jak sakét. Ka keuh nyoe siplôh boh pendapat, kiban taman buban siplôh. Pakiban di antara siplôh boh pendapat, dah nyang leubeh musihat, nyan tapakè. Nyang meunan cara. Jadi, Allah Taala geupeugah cara bermusyawarah. Lheueh nyan, lé Balqis geukirimlah oleh-oleh mutiara, berlian, geukirim unta, dan bak ureueng bawaan nyan. Jujur, watèe trok bak Nabi Allah Sulaiman, nyoe peuneuman keu geutanyoe cit. Watèe neuteurimong hadiah lé Nabi Allah Sulaiman, watèe neukheun, "Falamma jaa Sulaimana qala atumiddunani bimalin fama ataniyallahu khairum mimma atakum bal antum bihadiyatikum tafrahun." Watèe trok bingkisan oleh-oleh keu Nabi Allah Sulaiman, neukheun lé Nabi Allah Sulaiman, "Fama ataniyallahu khairun," atra geujok lé Allah leubeh göt nibak atra geuba lé ureueng nyoe. Meunyoe na geuba mutiara meusiôn bak Nabi Allah Sulaiman, meukiloe. Meunyoe nyan, atra geujok lé Allah keu lôn leubeh göt daripada nyang jok keu gata bak ureueng laén. "Bal antum bihadiyatikum tafrahun." Tapi deungon hadiah droeneuh seunang lôn teurimong. Seunang lôn teurimong. Nyan kamoe bèk peugah geutanyoe sigoe hebat droe teuh. Nyang gob hana até lé yum gob. Keumudian, bah that leubeh that bak tanyoe, pemberian orang senang diterima. Nyan ban cara neupeuleumah contoh lé Allah. Bèk sagai-sagai tabangga, tanyoe hebat, hana peureulèe dikata droe. Bèk meunan. Bah that beuka kaya, na, pemberian orang senang diterima. Sehingga Nabi Allah Sulaiman neubeurmusyawarah. Watèe nyan geutanyoe akan tateurimong tamu agung nyang raja dan ureueng nyang staf-staf raja, panglima, pangab dan semua, teuntara, rakyat. Meunyoe teuntara ngon rakyat mangat, ka teuntara-teuntara ka jeuet. Meunyoe peujabat tinggi mangat, jeuet ka jeuet. Tapi meunyoe tapeumulia raja, langsung. Meunyoe tapeumulia raja, peunuék keu ata tanyoe na salah teuh. Nyan, keuneuk yue seumang nyoe tapeumulia raja, peunuék keu ata inan, na keutinggalan. Tapi dia cuma, na rumoh droe keuh tabah lé keunoe. Sok dek ibah. Diseuôt lé jin. Qala ifritun minal jinni ana atika bihi qabla an taquma min maqamik. Wa inni alaihi laqawiyyun amin. Ya Rasulullah, kèe awak teuga. Teuga that-that kèe. Nyang saboh istana Balqis nyang cukôp lubak raya, ék kuba lé kèe. Sigohlom droeneuh neubeudôh bak duek, meusé tamong kantô poh 8, sigohlom poh 2 ka seuleusai, jeuet kèe ba. Kèe hana galak keu hareuta manusia, meunyoe jak bak manusia, teungoh meu'en teungoh tiara, ka icok, kèe hana. Hai keu jén. Kon teukabu jih. Ya. Kon jinoe teukabu jén, jameun kon. Ya. Ka kheueh Nabi Allah Sulaiman teungoh nyan lheueh neudeungoe nyan. قال الذي عنده علم من الكتاب أنا آتيك به قبل أن يرتد إليك طرفك. Geuseuôt sidroe hamba Allah, aulia Allah, Asih ban bin Ruqyah, sahabat Nabi Allah Sulaiman, "Lôn, ya Rasulullah, insya Allah, sikeudip mata gohlom neudeuk bak pipéh nyan, insya Allah trok." Ya. Nabi Allah Sulaiman, keudip mata, neudeungoe keu Allah Sulaiman. Oh, di belakang. Ubena istana Balqis nyan Asih bin Barkhiya, sidroe sahabat Nabi Allah Sulaiman, nyan nan. Soe leubeh jih ngon manusia? Kan dikeunoe geupeuleubeh manusia lé Allah. Nyan, ureueng manusia nyoe raja, tiep-tiep ureueng. Ka geutanyoe galak jak peugah, jén ladôm sidroe ureueng ka geutanyoe na raja kang-kang kuala, na sada geujirik-jirik. Kata, oh, pane nyang jeuet jeuet raja, jeuet rumoh, geupeugah lé Allah manusia. Nyan. Watèe ka geuh teubiet u luwa lam lapangan dan seutanyoe lapang, Nabi Allah Sulaiman, "Ya Allah, neubi lôn syukur nikmat Droeneuh." Nabi Allah Sulaiman selalu asai rahmat, nikmat meunan. Kemudian, dikheun lé sidroe syaitan, "Ayah, na Rasulullah, keupeue Balqis, Balqis nyoe? Nyan aki lagèe gaki guda, muka jih irot, muka jih brok-brok that. Ya, jeuet trok bak muka itôb, jeuet trok bak aki itôb." Soe kheun syaitan. Nabi Allah Sulaiman hana deungoe haba gob. Meunyoe meunan, neukheun bak utôh, peue jipeugah tingkat istana nyang luwah nyang nyoe, beuna pageue, beuna jipeugah kaca, beulagèe hi ie laôt, beulagèe hi eungkôt brôk dan sebagainya. Meunurot carông utôh jinoe, jipeugah hi eungkôt brôk lagèe geulumbang laôt. Nyan ban, dak hana, dak hana kheun cantik, tapi geutanyoe ka kheun cantik, hai cantik. Nyang bèk tapike hebat keunoe, hebat awak-awak nyoe. Watèe trok Balqis, watèe geubri teumpat keu teuntra keumpat, keu masyarakat keumpat, watèe nyan geukheun lé bak Allah Nabi Allah Sulaiman, "Ahakadha arsy, nyoe istana na saban ngon istana gata nyoe?" Qalat ka'annahu huwa, hana troh keu nyan duek raja cukup carông, seolah-olah nyoe gata donya. Kita tengok. Watèe geutamong, saboh langkah teuk dalam gulôk mantong geuduga nyan ie nyang ban kheueh dihaluh dikeunan awai. Nyang duek ureueng carông, saboh langkah teuk dalam gulôk mantong geuduga ie. Sehingga geusilak lé jatuh beuting. Nah, hai tan gulôk ie. Ban gulôk ka kaca hana sapeue. Ya, ka na di Balqis ini bit-bit. Nah, rôh ngon ka rôh meusilak. Dia rupanya kon ie. Nyan duek haluh dikeunan ulawan. Nabi Allah Sulaiman keupeue geubuet nyan? Karena ipeugah lé syaitan, gaki na Balqis lagèe gaki guda, itam ngon, teubangka geutèh tu. Ternyata cantik. Buet sulet syaitan. Jeuet meunyoe tanyoe jeuet keu meurika, meunyoe ngot, meunyoe hana ngot, han jeuet peungot. Nabi Allah Sulaiman hana ngot, han jeuet peungot. Lé syaitan, geutanyoe peue sabab jeuet peungot? Sabab ngot. Ya, peungot. Ya, ban talumpoe. Seuruban putéh, klik lom. Kan. Diuri, bukan diuri lé Surakat. Hu, hu, eng, eng, hu, hu, eng, eng. Kita diuri laju. Amanah di aulia Allah seuruban putéh. Tapi nyoe takheun di Quran, takalon lam kitab. Nabi Allah surat Adam, 500 phon ka tamong lam syeuruga. Amanah Allah han teujoh boh kayèe khuldi. Han teujoh boh kayèe nyan. Ka duek 500 thon Nabi Allah Adam lam syeuruga, leupah tamong Iblih. Trok keunan di Iblih meuratéb. Kok keusuek ka lé Nabi Allah Adam diklik, kok keusuek. Anggapan Nabi Allah Adam nyan malaikat atau aulia Allah. Keusuek that-that ibadat, ibadat ureueng malam diklik. Kalau di Nabi Allah Adam didekati. Sehingga, enteuk jalan Allah. Hana tuha peugah, tak jeuet bèk lôn peugah, tapi hana sayang lôn tak kata. Allah Taala geuteubiet droe lam syeuruga. Cuma meunyoe jeuet lôn bantu, jeuet cit. Wa qasamahuma, jipeugah, demi Allah lôn peugah nyoe naseuhat Adam. Han geupipajoh boh kayèe khuldi nyoe, nyan keuh tanda geuteubiet droe. Mana khuldi keuh kai, na peugah keuh kai. Pajoh boh kayèe nyan. Geudeungoe lé Nek Adam ngon Nek Hawa. Hai nyan duek aulia Allah geuibadat uroe malam geuklik. Na ragu tu. Duek pajoh. Nek Adam trok, ciri aja. Sibuleuen payah teubiet, na uroe. Nyan bekas pajoh. Nek Hawa, Nek Adam trok, keu sibuleuen han jeuet pajoh makanan, jeuet payah puasa Ramadan. Gara-gara Iblih kuasa jeuet pajoh, jiba pakaian segala-gala. Baru neuteupeue nyan Iblih. Dia kata pakaian putih kamai tu. Dia peugah bangeng pilih. Kita mudah duit. Peugah lé teupeue, oh ya Allah tu, walau pakaian putih, menangi uri. Satu tanyoe udeb hanjeuet, bèk keurayeuk, bèk teupeue lé gob, hai, bèk raya-raya kamari. Man bèk tajak nyoe, meujak rayeuk keudroe. Ya. Nyan hana peugah teumpat lam peusanan aulia Allah. Di Iblih, ngon Nabi Adam, di Nabi Adam sampai puan seubab garoh neupatéh, dan ragu bak diibarat uroe, diibarat uroe malam dikri, khusyuk akan. Padahai, ka Iblih. Nyoe keuh meunan jeuet tabeuet, wajéb tabeuet lhèe boh ileumèe. Ngon tabeuet na ban lhèe, takalon bak gurèe, bèk sidroe gurèe, padum droe gurèe. Tateumeung nyang beureuséh. Memang nyang tanyoe ka manah gurèe, nyang geubeuet bak droe ku, nyang hareuem beuet bak ureueng laén, nyan. Di Bukhari, 1800 droe gurèe, gurèe nyoe. Peue sabab ngon tabeuet lé gurèe, kadang-kadang teungoh geupeugah lé gurèe nyoe, teungeut teuntang nyan, watèe geuteubiet bak gurèe laén, ka jaga. Atawa tabeuet phon han habéh muphom. Tabeuet bak gurèe keudua, ka göt tadeungoe, hana lé salah. Ya, nyan hikmah. Nyoe nyan jeuet nyang ihan bak ulôn tuan, nyan pedoman nyang kirém lé Allah kepada tanyoe. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة، ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم استجب دعاءنا واشف مرضانا وارحم أمواتنا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. ولجدنا ولجداتنا ولأستاذنا ولقراباتنا ولمشايخنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على خير خلقه سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. صلى الله على سيدنا محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على سيدنا محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على سيدنا محمد. يا رب صل عليه وسلم.